Kayak peugah lé awak kah, "Mé hana biya deungon peuki geutanyoe, mé biya ka meuninggai tanyoe, ho tajak." Hana payah tajak sahoe nyan. Na Allah. Na Allah mantong. Kamoe nyan. Peue nyang peureulée tanyoe lakukan. Ingat, jameun na saboh rombongan dulu. Jameun na saboh rombongan cangguek. Jak cok ie ngon babah, beuôk cangguek beuôk dulu. Jak cok ie ngon babah, dijak siram apui. Watée Nabi Ibrahim na lam apui. Ibeudôh ticak, jak pruh apui. Ticak idong rot Namrud, dulu ngon cangguek idong rot Nabi Ibrahim. Itanyong lé ticak, "Keupeue kajak peulon ie lé awak kah? Kapike lôn nyang ngon ie awak kah eungkôt, ka ngieng apui, ka ngieng kah. Tulông geuh inoe, tulông, tulông geuh, tulông geutanyoe cit." Ijaweueb lé tulông, "Kami yakin memang api ini tak padam, tapi kami telah berusaha." Maka uroe nyoe kita berada di pihak siapa? Ijaweueb lé tulông, "Lôn kuyakin hana lôn apui memang deungon awak lôn siram. Teutapi singoh bak uroe kiamat watée Allah Taala geutanyong, saya punya jawaban. Saya telah membela Nabi Allah Ibrahim. Di saat Namrud ingin membunuh Ibrahim, kami datang untuk menolong, walaupun pertolongan kami tidak bisa membawa hasil yang sempurna. Tapi kami telah bekerja menyelamatkan agama." Nyang bék kajak peugah sidroe ka hana jeuet ka beuet. Bék kajak peugah ilôn abiya hai lé kujak beuet, adak kumapai hai tem jeuet ku. Geuyue jak beuet, meunyoe ka plueng droe keuh hana rôh ureuëng nyang bela agama Allah. Nyoe mantong kaingat. Beuna dalam pikeran, beuna dalam ingatan. Aneuëk manyak Palestina ka imeusumpah. Fiha hanithée dari Palestina. Mereka telah menyerahkan darah dan nyawanya. Aneuëk-aneuëk manyak mirah. Beuhe ya gob. Pakon awak kah siuroe hana peunjajan ka kawoe gampông. Lagée awak Israel awak kah. Pikiran, na ureuëng peugah, mampu tajak muprang teuma. Kiban tajak bantu awak Palestina, adak tabantu that, meunyo hana geutreun Imam Mahdi, meunyo hana geuteubiet Imam Mahdi, meunyo hana trok lom Nabi Isa, kan hana merdeka Palestina nyan, kan hana bebas Baitul Maqdis nyan. Hari ini kita berjuang, awak droe nyang ka kajak u dayah nyoe, semboyan dayah nyoe, logo dayah nyoe, isi dayah nyoe, gohlom na dayah ka lheueh kutuléh. Jameun watée mudi bak ulée éh kutuléh, lam bilék lôn, bak ulée éh lôn inan kutuléh. Lôn woe keunoe lôn tuléh lom bék gadôh. Tanyoe beuna prinsip udeb. Peujuang keunoe. Nyan awak nyang peugah Palestina nyan merdeka teungoh geubantu lé Allah. Pajan geutreun Nabi Isa teungoh bebas. Peue tajak prang teuma tanyoe uroe nyoe tajak lawan Israel, tajak lawan Amerika. Meunyo memang Allah Taala geupeugah hana merdeka ilée ka hana merdeka, nyan ureuëng pungo nyan nyang peugah haba meunan. Nyan utosan awak nyoe nyan. Ikheun lom, peue tajak muprang, peujuangan nyang sia-sia. Maté roh darah iteubiet nyawöng. Palestina nyan kan hana merdeka até. Geupike lé ureuëng nyang peugah nyan, darah yang telah dikeluarkan oleh para mujahidin fisabilillah, darah yang tumpah daripada para yatim dan fakir miskin yang ada di Palestina, mereka menganggap itu darah yang sia-sia. Alangkah durjananya pikiran manusia yang seperti demikian. Perjuangan tafsir hana merdeka, tapi mereka telah berjuang, darah mereka dianggap suci, syahid. Nyawa geugadôh, syahid. Tugas kita berjuang mempertahankan perjuangan geutanyoe geuboh yum lé Allah. Nek tanyoe jameun, watée geumuprang geulawan Belanda, kafé Belanda. Watée geulawan kafé Jepang. Na meudeh kan jih geukheun. Peue tajak muprang talawan Belanda meudeh geutan. Peue tajak muprang talawan Jepang tanyoe meuseunjata dah hana. Meunyo memang keuneuk peumerdeka lé Allah Taala, ka merdeka keudroe teungoh. Hana geukheun na nyang geuneuk-geuneuk. Na nyang kheun lagée model nyan, nyan geuanggap peungkhianat. Cuma munafék geupoh. Peunyakét. Nyang meutuléh bak balée lôn. Dan barokon meutuléh bak pintoe rot, bie raya meutuléh. Is azizan au mut syahidan. Is azizan au mut syahidan. Is azizan au mut syahidan. Kalau kamu hidup, hiduplah dalam keadaan terhormat. Bagaimana kita mendapati kehormatan? Dengan cara kita menyelamatkan agama Allah. Hidup terhormat, kita tidak terjerumus dalam kekufuran, kemurtadan, dan kemunafikan. Is azizan, kalau hidup, hiduplah mulia. Kapan mulia itu kita dapat? Di saat kita bisa berjuang menyelamatkan agama Allah. Inan sagai mulia. Meuhana, mandum hina. Au mut syahidan. Kalau kamu mati, matilah dalam keadaan syuhada. Meunyoe udeb, beu-ék tajaga agama. Meunyoe han ék tajaga agama, göt maté. Lebih baik mati menjadi galang tanah daripada hidup dalam dunia secara megah, tetapi kita menjadi anjing penjilat akidah. Tukang lieh agama Allah. Meunan. Ilôn siteungoh meuninggai Fatimah ngon awak kah. Di awak droe keu meunan-meunan ka Fatimah. Meunyo hana kapatéh bukan droe ureuëng nyoe. Nyoe keuputusan mandum bak lôn kon bak awak droe teuh. Nyoe peue tanda nyang menjadi pengkhianat jak woe keudeh bèk lé nyoe. Nyang menjadi pengkhianat balek u gampông keudeh. Bèk lé nyoe nyang mita teumpat laén, meunyo memang teumpat nyoe hana cocok. Nyang bèk kubangai-bangai droe-droe keunoe. I gob geumeuhabéh. Kalau kupeugah bak Mak Nung Meurasa. 3 minggu nyang ka u likot, lheueh lôn peugöt pengumuman, teungoh lôn galang donasi untuk BMU. Peugah bak Mak Nung. Nyoe Mak Nung péng seudeukah tageujok lé ureuëng bak lôn, barokon kupuwoe kujok keu awak kah. Nyoe hana kupuwoe lé siat. Nyan péng nyan hana kupuwoe u dayah. Tanyong lé jih, man ho teumé nyan dia. Di tanyong meunan mantong kan péng jih. Tajok keu awak Palestina, awak nyan ka itimbak lé kafé tu. Ngon ibloe ubat. Oh, jeuet. Hana lôn puwoe, trok ureuëng geugantoe laén lé Allah. Hana tatune trok ureuëng keunoe dayah, geujak mé breueh 50 boh sak. Malam trok ureuëng, geujak jok péng keu dapur umum. Bèk yo teuh. Bèk kajak peugah lé awak kah, meunyo hana biya teungoh peugi geutanyoe, meunyo biya ka meuninggai geutanyoe ho tajak. Hana payah kajak sahoe nyan. Na Allah. Na Allah mantong. Kamoe nyan. Bèk kajak teukeudi meunyo ka meuninggai lôn teungoh. Meunyo biya ka hana lé geutanyoe ho tajak, soe jaga teuh, soe bi bu teuh, soe bi péng teuh. Bèk kajak pike nyan. Leumoh pikeran gob treuk. Lôn sikalon kujaweueb, kujaweueb droe keudroe ku. Karena até hana lôn tupat musyawarah, saya hanya bisa berpasrah. Lôn kalau lôn puteubiet nari dan hana kujaweueb. Is azizan au mut syahidan. Meunyo udeb u lam donya nyoe ubé ék, lôn peubuet peue nyang mungken lôn peubuet nyang na manfaat keu agama Allah. Tapi meunyo ka maté, han kutem maté lagèe maté cicak nyang tukang poh Nabi Allah Ibrahim. Meunyo hana siap deungon takdir nyoe, silahkan keluar. Hana peue-peue. Ka teumeusalah bak awak-awak. Ada ngon miyueb inan. Ka mangat, ka tem duek lam rot daripada ka meuaphai. Nyoe ka pih kutanda ureuëng, ureuëng nyang dang-dang miyueb nyang hana tem meuaphai, nyan na watèe keu lôn kujok keusimpulan. Adak ureuëng, ureuëng-ureuëng that, berarti awak kah hana ka mula. Bèk tapeugah-peugah droe keu yatim bak lôn, awak yatim lôn ngon awak kah. Karena droe keu yatim nyang ka jiteurimong awak kah. Tapi meunyo awak droe keu trok keunoe kajak lawan lagèe keuadaan lôn, kupuwoe keuh. Jai that mantong aneuk yatim di Aceh nyang gohlom kucok. Sidroe-droe kupantau.